Muaiaina mua. Muaiaina mua. Muaiaina mua. Le suafal tama, le alo, ma le anganga paia. Ia fatasi le alimo autou. Afio mai, maliu mai, susu mai, tala mai a ao. Le nofo le tātou a ingo le Taistolu Paia, le fale tolu o e kalesia. Asi o tātou Matagaluega. O maia tātou lufi lufia, i o tau whaiva alofi lima o le whātua Sakalameta, o le Kofilimasio mo alo ma whanau o si o tātou Matagaluega. O maia, tātou mua ia mua o, i lo tātou tapa au le langi, a fio mai le anganga paia. Fatumu loto, ai mai se lava alo ma whanau, e atofa ai le Sakalameta i le nei tae au fau. O le aso nei le kalena le kalesia, o le tausanga fau lana kalena o sauninga loto, le uluai asa le atevetu, a le uluai aso foi lea i alo ma whanau, o le Sakalameta o le mea lofa le anganga paia. Ia. Tātou fia mo oli o le aso nei, na whai ero tātou atua, tātou te oli ma fia ai. Ia fia mai pātele māk. Le Taistolu Paia o ti a kono, le whale tolu o tātou Matagaluega, nofo a fale tua, tai fono, malo tau lau. Le nofo a tai fono ma lau o le fale tolu, i e ka le sia tai. A fia mai oe, o tau o matua taus, e mamalu e le tātou nofo, le saufa inga, a le tātou Matagaluega. Pata alofa whapitoa, tupulanga talavou, o isi wale to e talavou, talia nele Sakalameta, o le Kofilimasio, o se aso whapitoa lea mo o tau, e ato ai tino vatausili, Sakalameta e wha, e ulufale, ato to ai tatou i le lio, o le ekalesia. Po le alava lo tātou le lei, le ale tātou tō anga le lotu, e tei me sasi ai, e tei me lape ai, e tei me le a tō ai le tātou au nanga. Mua na tātou tō ele ma whāto ese, whai atu lo tātou matai le langi, a maila na whaamanga longa, i a voea oe mau o suli o nei Sakalameta Paia.
Ia lofa mai a te tātou le atua e ona le manauma, whamangalo tātou mai a tātou angsala, ma tai tātou i le ola e whavavau. O le vinga i le atua i mea au pito alu ngā. Tātou tatalo le tamae whale lange mo mielo mātou loto le mawhana o loa lofa muti vale au mai moi mātou te nau tai le mawhawhau lau upo le malama valea ia e whātupula ia alo mawhanau talia nei le sakala me tole Kofilimasio ina ia tupu mola i lau malama i aso umoro latou o la mātou tatalo lea o na o keliso lo mātou ali'i.
Folfolanga le upa le li'i. Tātou te maua mai lea le tusi o Ngaluenga. Ngaluenga lona mta upe lua. Upu folofola le whai upu muamua. Whapau mai le sifulu maltasi. Matua. Ua whaatumuina i lātou uma i le nganga paia. Ua afu ai o na tautala i ngangana ese ese. Ngaluenga lona mta upe lua. Folafola whelafalafa i mai le whai upu muamua. Whaapau mai le sifulu maltasi. Ua o atu foi i le aso Pentekoso. Sa iai umalava i lātou i le mea e tasi ma le loto ngatasi. Ua i lofo ia i lātou o laulau whaiva. Peisea i le afi ua vaevaina. Ua nofo i o lātou lunga taito tasi. Sana nofo Yerusalema tangata Yutaia. E ua matatau i le atua. Mai nuu umalava o le lalolangi. Ua sengia uma o lātou mauli. Ma lātou ofo ai. Ua whai mai. Whauta. E leo kalilaia ea i lātou uma o e tautala mai nei. O Pātia, ma Metai, ma e Lama, ma i lātou o e nanofo i Mesopotamia, ma Iutaia, ma Kapatokia, o i pono ma Asia. Whaawau le folfola. Tātou whaalongo atu ia i lātou. O loo tautala mai ia lātou lavangangana i vāvenga o le atua. O le upu a le atua. E te auina atu lauanganga, e te toe fuata ina foi le fonga ele ele. Matua sili sili lava e ofu e la vinga ma le motango fia le alia wa matua te leanga luenga ua e whaia ia mea umai le poto ua tumulela no langi i au olo.
ua mamate ai lea, ua toe liu efu, e te awina tulawanganga, ua whaia i lātou, e te toe fuataina, fo i le whonga ele. Fia leli, iana mea na fai, e malia lau mawhawhau, ia te ia. O te fia rawau, i le ali'i. O le whalawhalanga. Mua karinito lona mata upe sifulu malelua. Whalawhala le whai upe tolu sei o le whai upe fitu. Si le whai upe sifulu malelua. Whangata mai le whai upe sifulu martolu. Mua karinito lona mata upe sifulu malelua. Whalawhala le whai upe tolu sei o le whai upe fitu. Si le whai upe se fulu malelua. Whangata mai le whai upe se fulu martolu. O le matua. O le anganga e toa tasi. Na papa tiso ina ai i tātua uma i le tino e tasi. O le nei, o te whailo atu ia te outou. I lea i lava se tangata e tautala i le anganga o le atua. Na te taua na te maina o Iesu. I lea i fwoi se tasi na te mawhaia o na tā ua o Iesu o le li. A le se anoa le anganga paia. E matala si fwoi whaiva, a e tasi lava le ali ia. Sila le fwoi upe sifulu malelua. Ua fua ina ta i tasi i tangata, le whaalinga o le anganga e aonga ai. Whauau le wholafola. O le upu a le li.
Taulaga Paia e Afioga maia. Ia e whātumuloto o au-au-auna. Matutu ia i le Afioga ua-lafa. Fatasi leli ma outou. Folanga le tala le leia leli ma ile avangalia paia Ioane. Tau po e luas fulu folfola le fai po e sful ma le iwa e whapo mai le luas ful ma le tolu. O le matua le tana le lei, whape o na au ina mai o au e le tama, whape foi o na o au ina atu au tau, ia o tau talia le anganga pa ia. Wo i le afiafi o le naso, o le ulua iaso lea o le vai sapati. Ua puni tia whai te toa o le mea na poto ai le au so, o na o le fefe i ai utaia. Ua maliu atu Yesu, ua tui to tonu, na fetala i atu lea o ia i ate i la tau, ia o tau manuia. Ua ia fetala i atu lea mea, o na faali atu lea i ate i la tau o na lima, malona i tu, o na ori ai lea o le au so, ina ua lātou vaa i atu i leni. Ona toi whetala i atu leo Yesu i ate i lātou, ia o tau manuia. Whapei ona awina mai o au el tama, whapea foi ona o au ina atu o tau. Ua whetala i atu lea mea, ona manawa atu lea o ia i ate i lātou, ma whapea atu. Ia o tau talia lea nganga pa ia. O i lātou malama tau te whamangalo ina ia lātou sala, e whamangalo ina ia i lātou. O i lātou malama tau te tūpea ia lātou sala, e tūpea lava ia. O le tala le leia le ali. Se aua le fefe. So le ai ma se pese mai dio le meale. Pese ma le C sharp. Aua le fefe ngai ke wa avese le pese le akako. Aua le fefe faile mele lei. Aua le fefe faile mea sao. Ke wakako avese aua le fefe e fusu e lo le winganga o kako pese lea. O le aso marka e aore ngei
Au o le fefe. A wao le anganga paia. O le kākou kaiala. O le kākou kalika. O le kākou malos. E fiku sakala meka a le kākou e kalesia. E kalangoa le whakasama le mea kisi ma ka upu sirisiri. O kākou e no ma ka upu sirisiri. O le kākou fiku lea. Kākou ke apuki ai le o kākou whakuokua. E le angava se kongo le kākou pule anga whako o mai e whaia o ngā sa. Fa mai isi o mākua. E leo mākou ngi whaia onga. Mātua e. E whai loa lau whangau. O iai lua alo. O whai mea lofa le kua i kamaiki. O oe o le whaia onga. Ka kou o whaia onga sa. Whaia onga o le kāpike. Po le maoka o ngā luenga, po kongu i maoka malawa, o ka kou o whaia onga o le whakokua. Ese le whaingo fio le ka kou kakoliko. Ngā le o ama ka pue le whakala meka e fiku. Ia makakalo ia so uma, maaso whaiso. Ko kele o ka kou ele ilo whaile angelo. O hau foi o kau kingo a koe olo ele vai kaime o le ista, kua istrako la vai whaile a ngelu o ka koe, e sui kia e olo ele vai kau le e seka, suir kako a ngelu. Pa wala uau mea, aleluia, aleluia, pe au o le a ngelu. Ia, ko kele o ka koe le ke lo whaile ka skolu. Ke longa pa wal kakalo ka ko le lo fa yo se lo fa maria mal makka mal lang a le kele o ka ko ye manatu o ta pausa lo le pinko el po el se me na maua e le o kakalo nga le mangak la faila o kala le se ko Amerika i ka ko ainga. I ko Kongo Israelu po le nguunga sa vali ele ka ko faola. Me ka fele meli malesus. E alu le o ngā kongu le Yoritana le vai ka fele. E o mai loa lunga i Kalilaia. O ngā alula i ele mele ka o le vai o Kalilaia. E kafe mai le Yoritana ka milo le vai o Kalilaia o le vai le se a malu. E sou i kei mi uma. E ye yaso ma kua o vale sou. E kafe mai le Yoritana ma ka milo. Kele o whamakalanga i kale e Yesu o le vai o Kalilaia. Le foinga savali e pekelo, le foinga laku Yesu, moe e fafangu, la e moe li Yesu se vai le mele wo. Le wo saule vale lia ma le ofa, o le vai o Kalilaia nga kupu ai va venga ia. Al ponga na o le vai o Yoritana, e umano Kalilaia, ko e kafe le vai, fa awau la lo le south. El wakulo i lalo le sauf. Uma ele vai o Kalilaia e la kuloa ngoko i le vai mate, le tetsi uma. Ele ko e kafe le vai o Kalilaia. Kuela kala le. Inga ua a makale e kalesia. Fa mai pe kelo ma le au so fa mai sanga ko Paulo oi se mea i ngā leanga e o le aku e lengi kalangoa le lalolangi i le poko ma le akamai
E o le malo loma. E kalangoa le malose o langa au kau le fika fika. Ua pulea uma le lalo langi. Le malose o loma. Au ka kou ke lisiamu. Le ka kou ke o e ka lai le Yesu a wha koluse. A wha sa kaulo. O le se senganga. The Greeks talk about wisdom. Rome talk about power. But we Christians preach a crucified Christ. Whamailai o Paulo le kalainga ma kimokeo ma panapa ma le ausoo ma pekelo. E leo ka kou o loma, e leo ka kou o aku e lengi, o ka kou o le keliso ma whaasa kaulo e ngā mangu malo le aso e kolu. That's who we are. O mailo lai Samoa. Ma ngaia yo maka upsisili ako wonge le me kisi po le whakasa. It's beautiful e ke whalongolongoi. Maka upu evi ia a ekalesia ia. Le maka upsisili. Au kako. Mau ka mai ke kukuri le aonga sa. E a o esa kala meka. Matua e. Ma matua tausi. E le ngā o ka mai ke a o sa kala meka. O le fiku sa kala meka e le mo ka mai. O le makele mo ngio wa maua o kou makua. O le kele mo sio e whakwa awhai. Pe a maua ka ngaka e le wha upu watari oti. Ki ngā inga ngas ngasi. O le oloto le iei mā kou ma ki a Kongo. Ma le fionga ia pakele. A le wha mua mua, le a koa ngai kingo wa kausili papkema, Eukalestia pentenia o ngai Kofilimasio. The 4 sacraments of Christian initiation. So, whamalo, whaafetai i alo ma whanau wa a kofa ile Kofilimasio. E le aini kako maka upu sisili. Kako ke leo kalangofo ile poko ma le pawa. I sakalameka o a sakalameka o ie a wala mai ai le ola o le kua mo oe ma. O le arpap ke manga nga whaulu fale ai oe. Kau oe o le awhawhingi, o le akali'i, o le kua. Kau kākou, o le whāngau, o le kua. O le a, le whaaleleinga, le pentenia, e maua e kākou, le whaamangalonga, le kua. No matter what, o le alo kākou, le anga malo kākou vai vai, kako ke fo ngolo ele kua ilanga whaafaunga malanga whaamangalonga, we have it, we got it. O le sakala meka nga, o le pentenia po le whalenga. O le ale Eukalestia, every time we go to Mass, kako o e top up le soifua o le kua e ala le komingio. O le ar Kofilimasio, we have le mea lofa le anganga paia. Pe yonga a kofa I whaikaunga maka. Manga ngai ege. Le wha, le nge yaso. Le an me whai le anganga paia. Se aua le fefe. E whai le mea lele mo matua. Alo whai lo to olua. Awa e te au tilo tilo I le si whawhine. Au tilo tilo lava oe,
si au tau tonga na whai ia saua lewa. Se au le fef, o le ale ka ua o le Kofilimasio, we have the power. We have the kalasia, e mea alofa le anganga paia to become somebody. You got to be somebody. You got to get somewhere. Ngai o uso ma ko whawhinge le Kofilimasio. E leo se mea alofa e kau mea kākou. E soifua le akua I longa nganga ia oe ma. Wa koa kingo wa kausili, we have papkemanga, penkengia, eukaleskia, Kofilimasio, we have it. We become fully members of the body of Christ. Ka ua ngā nge yaso. Whamalo ma whawkai, alo ma whanau, o mai e whaile sa kalameka o le eukalestia, o le Kofilimasio. Ia pei kākou o le vai o Galileia. E sau le anganga paia, e le ngofo ia oe. My dear sisters and brothers, e onga le asorangi. Au o le saufa mai, e wa umaga Kofilimasio. Ia pei oe o le vai Galileia, kafe mai le ioritana, le kalasia, ma le ola o le akua ia oe, e mold, fashioned, o ngā koe kafe akula ia, I lou ainga, I lou koolua, I au mākua, I lou kuangange, I lou uso, I lou kofinge. Ia pei oe o le vai o le ioritana. E pau mai le ioritana le akua, sau le vai o Galileia, o oe o le vai o Galileia. E o lai le akua, a umanga e whapolopolo, o ngā koe kafe akula I o lou whai melelei, I lau e kalesia, po Lauli'i po le Kongo, po Vailele, ia fōlinga wa aia le kua o le winga ngā nge yaso. I le se mea whonga le a whai ma Kofilimasio la samo mo la keveko. I le ka ua le meanga, ia kafe mai le ioritana o le ola o le akua, a vea oe ma vai o Galileia, e minko, e soala o pule, o ngā kupula ia. Ele si me ser kako e kalesia kakori, ka keo e whai whapea kako, e whai me fie ele akua. E le la poa le akua si kako me whai. E le ke le foi le akua I se mea kako ke whaia. E le whelangulang wai le akua ngi kako au nganga. It's already big. It's already la poa. A le mea le lei kako ke whaia, o le vi inga lea. Hei keu kako mai kako e whai ma me whakele a le akua por kako whatsa. God has it all. Pau ane me fie le kua au ki kilo mai, o fua mai. O fua mai lo wola, lau soi fua, le angava o le anganga paia. Ta ke fiu e fai me fie le kua. God is good, God is huge, God is humongous. Ale mele lei kako ke whaia I lo kako loko I whale whalkangaka. Ko kongo kako ainga. That's what we need. Ia, ku lole pa ia o kako Matagaluega so wala au ngai o kako alo mawhangau Kofilimasio e tutula ma le whaalo alo lau. Yeah, please put our papel out.
Close our eyes. Just be by yourself now. Musu musu ele akua e sau. This is your day. Ka maska instrumento famori. Musu musu a o ele akua. Come, Holy Spirit. You keep faile mantra nga. Keep repeating whaiakulenganga pa ia e whio mai. Afio mai oia nganga paia. I need you. Thank you, O Holy Spirit. Mai se pati mo le tātou whanau ma. Please be seated. No le tua tātou tutulai mo le tau tinonga le tātou whātua tua. Le pai o le tātou Matagaluega, pe tau te whātui ese ia satani mana ngaluenga, mana folofolanga pe pelo uma. Pe tau te whātua tua le tua le tamā, e ona le mālosi umalawa, o le na whaia le langi ma le lalolangi. Pe tau te whātua tua ia ke liso lo na alo e totas, o lo tātou ali, o le na whanau mai le tau Paia, o le na whākolu seina, na maliu ma whale lauas, na toe tūna i e na oti, no fo le tū tamatau o le tamā.
pe tau te whātua tu e le nganga paia, le li'i o le foa i le ola, o le na fio ifo le au apostolo le aso Pentecoso, au le so ua foa ina atu i ate o tau, alo ma whanau o le Matagaluega i le whailonga whasakalameta o le Kofilimasio. Pe tau te whātua tu e le Kalesia Paia Katoliko, le maftanga le au paia o le whamangalonga o sala, ma le toituai o le tino, ma le olanga atali. Le paia o le tātou ainga, le tātou Matagaluega le Taistolu Paia, o le tātou whātua tua le nā, o le whātua tua foi le nā o le ekalesia, tātou te mita mita, e tau tino atu, e ala ia ke liso, lo tātou wali'i. Teime o tātou talusanga, whalawa i tēne. Tātou te talo mo le te mapaia, e mai selva senga kātinale mona usa e pikpo umai le lololangi. Whamana ina pēa e le atua o lātou whaiva whātai tai, a wāse manuia o le kālesia, tātou o lenga lea i le ali. Tātou tātou sia le nei aso, tātou patpatia le fio ifo le nganga paia, i nisi o tātou Matagaluega. A se toi whaafunga foi lea mo i tātou uma no tātou tofi mai le sakalameta o le Kofilimasio. Ina ia whapenao na mau inati i tātou uma le nei whamonuianga. No tātou o lenga lea i le ali'i. Tātou tātou sia le tamao le puleanga. Ina ia whapenao na iai pēa le manuia o le atua i ona whaiva wha taitai. A wāse manuia o le tātou puleanga. Ianga le leifo i lau fio, le loa loa le mātou puleanga mai maunga te tele, se i pa ia maunga iti, o le tātou wolenga lea i le ali'i. Tātou sia le file mua le lalulangi, na mai se si o tātou watunu o Samoa, ina ia whapena, una ola fia fia le whanau o le atua, le tātou o lenga lea i le ali'i. Tātou sia i lātou umalo whātou tolia ono ngase o le tino, tono maota ngase, tono ainga, iai mai se foil no whanga i mapu i whangalele. Na iai le mana wha malolo le atua, to e mauai lo lātou tino malolo ina. Le tātou o lenga lea i le ali'i. Tātou sia tupulanga talavau, ma whanau lalo vaua le tātou puleanga e maise Samoa. Na ia vea i lātou ni whapolo le lei, a wāle manuia o nuu a inga male e kālesia, le tātou o lenga lea i le ali'i. Le upu fola pe o na fola ina le nei tai au, ia aluia mo le mana, ina ia whapena o na whaolo ina i tātou taitu tasi. Ia whapenao na tātou wola fiai, ma tautu ai le atua i ngā luenga o le whātua tua e ala i lana e kālesia. Tātou toe o lenga lea i le ali'i. Anganga paia
tātou o lenga o malava o no keliso. Lo tātou wali'i. Alala mai lalo le pai o tātou ainga. Ai tūtū lai pēa alo mawhanau. Mo le sakala meto le Kofilimasio. Ta talo atu I mātua uma, matua tausi o le tātou Matagaluega, tua elo a ao tamatau I lunga. Tātou o whātasi ma pātele ma le wasenga o ti a kono. Ia, ea mai le whāpā ianga, a le anganga mo alo mawhana. Le atua mana e ona le malosi malava, le tamao lo tātou ali o Iesu Keliso. E ala le vai ma le anganga paia, na e whaasao loto ina au whanau, mai le vai vaingo le angasala, ma tu ina ia te lātou le olafo. A wina mai le anganga paia, I lunga o lātou nei, ia vea mo lātou sosoani mataiala. I e tuina mai ai lātou nei, alo mawhanau o sio mātou Matagaluega, le anganga o le poto, le anganga o le malamalama, le anganga o le whai mea lelei, le anganga o le whai mea tonu, le anganga o le iloa, ma le whaaloalo. I e whātumuina foi I lātou nei le anganga o le matango fie, ma le matau, ma le maofa I lou au ai whātasi mai lātou. O le mātou tatalo lea, o no keliso lo mātou wali'i. Alala mai lalo I whaasolo mai loa mo le whauina o le sakalameta.
Noa le tua ia o tau talo ne ia tali leia la tātou taulanga, e le tua le tamai ona le mana uma. Le tamai, mea uma mātou te talia mai lau Afio, mātou te mori atu le nei a reto mle waina. Ia talia la mātou moringa, pāpei ora mātou tautua atu nei lau Afio. Au mātou tutu mau i lau fola folanga o le ola le whāwawa. O le mātou o le ngalea, ono ke li solo mātou ali'i. Ia fatasi le ali'i moto. Sia io toloto. Ia tato faftai, le alilo tato watua. Tamau le tua soifua whawau e o le malo simalava. Mita mitanga whaia e moi mātou le whaftai i ate oe o nou ke liso. I lona lava whamau alalo. Nā whio mai ia i ai mātou o le tangata. Whātau nuu fuafuanga ua lewa na whaia. Maua matala ai moi mātou le awala i le whaolatanga. Lele ua mātou whātaltali atu nei mo le aso. Wha moe moe o le whaolatanga, ua umo na fola ina. O le a mātou maua, pe ato e fio mai ke liso, o lo mātou wali'i i lona lava mamalu. Mafuanga ia mātou whātasi mā ngelo māka ngelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tū mau o lovi inga. Lia we matua paia lava, o e lava o le punaanga o paia uma. A wina mailo wanganga e wha paia nei mealo, a vei lātou moi mātou, o le tino ma le toto, o lo mātou wali o Yesu Kelis. A le tui nātou ia le oti nei e talielo na lava malie, na tango ia le areto mavatu i ato e le whaftai, tofi ia le areto mavatu lona au soo, ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau malava ma ai, o lo tino le nei e fo i nat mo o tau.
Mai ale tau maftanga na tango ia le to e vatu ia te o le whaftai marvi inga, tu atu le pulo na so o ma le whape atu. I nā whātango fia iai o tau malawa ma whainu iai, o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga whau ma le whawawau, o le a whamalingina mo tau matangata uma, mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauringa, ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Tungolon maliu malona to tuma to te mori ato le tamae le nei a reto le ola ma le nei ipo le whaulatanga mato te whafka iati oe welo ie mato o tutu i o luma mau au na iati oe fe soso anima ia mato uma o e wa mautu whanga le tino ma le toto ke liso ina ia whātastasia i mātou i le mawhtanga e tasi a le anganga paia. Le alie e mana tuala weka le sia le lalolangi atua. Ia mātou wola i le alopa. Patas ma leo sumatpaan mātou ta mapaia. Mosese mātou Akiepikopo ma le tua ina sao malawa. Lau whanau whātua o lau Matagaluega lava lea i a inga mtawhale, lau whanau e whasakala mataina i le so. I e mana tua o mātou usam tō whawhine pa i atu le lātou malolonga man wha moe to e tutu ai. I e tani ei lātou pātasi tangata mālili umale malamalama o lawa whiu. I e mai ate i mātou umalama. Me e mātou au ngā mātou te wai pātasi le ola e whawawau. Ma mā ria le tina tau po le tua Iosef pa i lantani. Patas ma apostolo malau paia uma. O ene pati no ina ropi ngalo tupulanga uma. Ma to pia vi pane ne patas me lato ilawa fio. Ya lato lo walo o Yesu Kristo. Le tamama mana e ono ia patasi ma ia na ia te ia i le maftanga ma le anganga pa ia o le vinga ma le manua toa e la wafio i le whavavau lava.
Lawe ai mātou le lia mai le angauma. Mai a mātou le file mui o mātou aso. I loa lofa muti muti vale. Whātau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. A mātou whātaltali atu ma le whāmoe moe whiwhia. Mo le whia mai a le mātou whaola. O Yesu Keliso. Lia Yesu Keliso, ne fai atu lo au apostolo, o te tuati a te o tolo filemu, o te foai a te o tolo filemu. Awane Yesu la sila ya mātou wangsala, a le fatu tua la we kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tase o lau malo, le we soifuai le whavavau, Whavavau lava. Ia ia tau tautu mau le alofa o Keliso. Tātou whāso ai nei le whine mua le riki. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta ile na te veseanga sala le lalolangi. Amu ia o ema o Lauli'i i le tali suanga le tamai mamoe. Mel tino mal toto Keliso maua umai tātou. Lona alofa atunua.
le faia le talo fai ia o asu whapenei ia leo tele upu I manu a iti I mala. Mo le atua le whamalo ma le whaatai se tātou a ingo le Taistolu Paia mo le nei aso. Leo o tini pa o leo tau peo whai vai ma lo le tāpena lau whionga pātele va se tolo te akono ma whale tua le tāpenanga le vasenga lua o lua lima mo le Kofilimasio ma lo mo melei malava mata mel tātou a inga pese au nango le upu ma le ukalestia o kare maanga I o le au nango le upu nei asu kwa ia ka mika malo o le kāpenga ia o le ponga fo ia ua sa ua le anga e whaalo mai aua lako le anga but today I have to say whafkai le au nanga le upu e o so elo ka fia loku pe ale le ka le fola le sa o ale upu fo le ka ko ale le de folanga le upu le kua e kalinga fia whaalongo lo nanu whafkai fo mo ka ko kuspaia o sa I le aua koe oka isi kuspaia o le kausa o ar kuspaia se lau kors furkala o ke saula e se lau au ke saue le ai mangiso whakaua o kangoloku le lima sukala paka uma. A lea la e whai keo inga ua le kako puleanga e leo o Mosese o la e whakau at the lost. Ia e aka whaalongolongo aku le maangai o le whaikau whiaua wai. Ia e loo whaikau se lost. A koe saula le o ka fōulea. E le mwhaingo koe ave le lima sukala wa kusai. Salau kolu se fulu wale kau sao. E matcha ile au mai ngor kuspaia. Ia. O le kala fia ngā whaafakai mo le whaikau whiaua wai. Whaafakai mo me uma le au keu whalsa. O le pesta of today. O le vasenga lua o lua lima oka le maangaia. Mangingo le suafa. Kofilimasio alama whangau. Ia. Mo le lumangai o le Kofilimasio aia a maka le ia nain e anunga I lunga. Alang kalia e ka mai ke le ia eitua kalsanga mai pakele ma le whionga ki a kongo o le vang kāpenga. E le se kapulaa o le komingi o le ia 8765 o le papkemanga kasilua korwha. A o le Kofilimasio a ka ikolu kausanga mawhai pe whafoi pe eise mafuanga le maalofia ma wha a ngau pakele mai a kakingali ma alpake ka ikolu mawhai a ingi mafuanga u kai wha mawhai Kofilimasio Matagaluega. Ia ai maangai o le iele au makua whaafkai fo I le whaale a kokoai ia ko whaafinge mauso I kongo o le kalesia. So it's been a wonderful day mo le kako Matagaluega. A vea po ngai kaimi on behalf of kako puleanga o ke whaafkai ia mika matari o le sikia le sa pakia pakar kako Matagaluega ia ele o malolo mang malo le malolo e vai fo mai ko e ko kampek ai le Afioga ia mika ma le masiofo ia tari o whaka mika oi fo ile ngo a ko o lo wharkua mai o masiofo ia tari whafkai fo ia pule mo Ngaluega le lei Lauli'i. Ia e lo alu pule nga o linga la o sola. A o pule la ua I oe mai e sau e la vele komiki o le sa vali malamlama e koe kau whaile le kusi o sa vali malamlama. O lea la a koe a mai le kusi ke lo fwere kusi le nga whai nga ele komiki a o lai kiki o whaile kusi. Ma whai e sista lea ma SMSM le ka o le sa vali malamlama. Usi kasi le valu, au kalvau mua, au kalvau nga lua whenga inga kwaiman, whenga inga fau, la kako koeo o le kusi anga iai.
ia ua alua kako mai kusi fafo translate ele fiwa translate le kako kusi o le kusi sa vale malamlama le la ko fai a ko ai ai se so ai sanga seki o nga ngai ko le microwave ko e kasi ale kusi le mis e so e maualo ko e print a ko le seki ku fai makanga luenga o kako kusi nga. I'm not talking ia onga o kusia au loku makanga luenga o le sa vali malamalama. Ia. O le moa kako kofi fou, Lauli'i ma le Kongo, e le sikia le Afioga ia itilasi ma aniva. Ia, le iale o isi ala iei kama mkenge kua i ekipta le kako kavale afi, kavale vale al mele alua i esele maanga ia. Ia o le aso valu, ma singa foi fai si ke anga fai fe au, o le iei pake le maa ki Kongo Lauli'i. E lo shua o lae, it's like a jigsaw puzzle, you know, kaum fai e le whapeo si kia o ngisi me whapeo ngase ngase, o yo lae ngase ngase le la poa, a ele o ngase ngase. O pakele, it's okay, e fo o maa kou fai fe au, e too comfortable for se mea, you have to move. Ma kou fai fi au e ke too comfortable lo fo ile manga ia wae o lo ke loko ke le manga o e si kia pake ia a si kia le ia ingi mafu anga ma alo fia si kia o le nito le fuku nga i o le au whainga luenga le au skaulanga e le whape si kia ki a kongom so soangi e le si kia whewhi au si kia fo a saula e la so valu awange lakus ko sa vali mai kako wo ka ofil kako fai fau o au sa fusu le mai ke ula ve ai ses ia fasi silanga e fai ole nganga fie male nganga fafkai nei fasi silanga ma lo le kapenga o le manga i ole solo le lei o kako sakala meka o nganga lava kapenga fafkai lo fionga pakele fionga ki akongo o sengo fale kua. It's been a beautiful class. Mai se paki mo le vasenga lua o lua lima. Vai, o kako ngar kako ngofu ama whaikala o kako TV ai ke lo. Walua i lumar kako TV. Whafkaila vea ma le team. Ma le aki nga e wakua i pao ale alo kako TV ale whaakafa i TV e paka kako kama kifa. Paka ele wha oki kolulu akasi. Ia manguia ngeia sad pa i or kako ainga le ngofo a e kalesia i laulau ma kai fongo laulau le whalekolu ma lo le vai malima le lava e ola Taistolu Paia lau a whionga le kai fongo ma laulau o kako mkanga luenga ko pule lea ma lo le ngosai ma lo le kausi whiangainga ma lo foi le alofa ia pakele o le angava le o kako wola sakala meka e muki vale le alofa o le kua e vale alofa foi lo kako alofa ia tātou tatalo. Le tamaia vela mātou tali suanga, maua o ngaro mātou le lofa whalelangi, ia e te patasi pe ialo mawhana o le vasenga o le Kofilimasio, lua lima, avelo lātou whamoemoe, avelo lātou whatutua e vai malima mo oe, ia sau mono lātou ola, o la mātou tatalo lea, ono keli solo mātou ali'i. Ia whātasi le lima o tau.
ia whamanuia mai le tua e ona le mana uma, le tama, le alo, ma le anganga paia. Mau atu i autou le manuia e alofa ma au o nātu i le ali'i. Le atu ai.